Bueno, hola, ¿cómo están? Bienvenidos, bienvenidas, muchas gracias por acompañarnos. Mi nombre es María Magdalena, soy una de las editoras de Las Furias, junto a Nicolás Cerruti, también editor, Romina Lupino, encargada del arte y el diseño. Bueno, les agradecemos por acompañarnos en la presentación de este libro, La memoria hace ruido a tren, cuadernos pueblerinos, de Sabrina Barrego. Les cuento un poco cómo llegamos a este libro que nos hace muy felices. A Sabrina, bueno, yo la conocía como poeta, la leía gracias a una de las pocas bondades de las redes sociales, y en el año 2021-2022, en plena pandemia, empezó a subir a la revista La Intemperie unos textos que se llamaban Cuadernos Pueblerinos, y la verdad es que su escritura me cautivó. Entonces, después de leer algunas de esas entradas en la revista, lo invité a Nicolás a que la leyera, y bueno, los dos pensamos, acá hay un libro en potencia. Entonces nos contactamos con Sabrina para hacerle esta propuesta. Es un libro que, bueno, tiene una escritura cautivante y que además toca temas muy importantes en esta época, sobre todo. Eso es algo que veníamos hablando con Sabrina, ¿no? Que de alguna forma, desde el mismo título, pero también lo que ella va narrando allí, se va resignificando por el contexto en el que estamos actualmente. Así que bueno, ahora en un ratito voy a presentar a los presentadores y le paso la palabra a Nicolás. Bueno, gracias por estar acá. Recién cuando estaba nombrando el recorrido de lo que fue encontrarse con este texto de Sabrina y lo que ella fue haciendo en las redes, lo que fue descargando, lo que fue proponiendo de su escritura, pensaba que hay algo de Las Furias, que la trama de Las Furias es una trama que es cierta comunidad amorosa. Ayer se presentó una editorial, el Diogábalo, que hablaban justamente de armar comunidad. Y este año, que es un año tan difícil en muchos sentidos, y en el sentido económico también, y por el papel también, sin embargo, la apuesta de Las Furias estuvo presente y nos ha sorprendido gratamente de cómo fue repercutiendo en los distintos libros y cómo se fueron construyendo esos lazos. Digo lo de la comunidad amorosa porque uno de los ejes, parece siempre que María me presenta algún texto, me tienta, me dice, fíjate, no sé, me hace trampa, léete esto. Y como primer lector o segundo lector de eso, bueno, es siempre gratificante encontrarse con la potencia de un montón de escrituras que están circulando y que se están generando y que se dicen desde el cuerpo y que se hacen desde las vivencias y se transforman y se pueden trabajar con gente hermosa como Sabrina Barrego, que se brinda la experiencia también de la edición, y entonces hay un intercambio muy fructífero. Yo creo que todo eso es lo que va armando que haya un libro ahí que tenga su potencia y que tenga su riqueza, y me parece que esto es como de a poquito vamos aprendiendo cómo acompañarnos para que la editorial pueda ir cargando cada vez más libros como pequeños fuegos como pequeños libros también. Así que bueno, les paso la palabra a María si las presenta. Bueno, les agradecemos muchísimo a Musicleta por habernos alojado el día de hoy para esta presentación, y muchísimas gracias a Damián y a Marisa por haber aceptado la invitación a presentar el libro. Damián Lamana Iñazú es poeta, también escribe ensayo, trabaja como docente y coordina el área de literatura del Centro Cultural de la Memoria Haroldo Conti, la EXESMA. Marisa Negri es poeta, editora, bibliotecaria y docente rural, coordina junto a Alejandra Correa Poesía en la Escuela y dirige la editorial La Ballesta Magnífica. Bueno, por último, a título personal, pero también entiendo que mis compañeros estarán de acuerdo, espero que cuando vayamos a votar la memoria haga mucho ruido y se imponga.
Gracias. Como siempre, también para que sepan, el diseño de las tapas y el diseño interior es de Romina Lupino, a quien le pido un aplauso, por favor. Adelante. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bueno, escribí unas cositas sobre el libro. Felicidades, che, aguante. Un momento. Bueno, voy a hablar a través del texto. Me puede arrancar mal porque no sé bien cómo se lee esto. Lo sé leer pero no decir, pero no importa. Para leer en silencio. Vamos a ensayar una posibilidad. En Rabo de Fogechis, su libro de memorias, Ferreira Goulart, poeta, militante, teórico y crítico del neoconcretismo, viajero, revela que una noche de 1975, encerrado en su habitación, con el asedio de la falta de noticias de Paulo, uno de sus compañeros de militancia, los pasos de las fuerzas policiales cada vez más cerca y la imposibilidad de encontrar un destino seguro hacia donde poder huir, su pasaporte estaba vetado, quizás tras su viaje por la Unión Soviética, necesitó escribir su poema total, el que pudo haber sido el último. Un poema de casi 100 páginas escrito de golpe como un vómito para comprobar a través de la literatura que él, Ribamar Ferreira, había existido. Frente al peligro, un peligro real como el siglo XX, lejos de cualquier paranoia o simulación, de la tortura o la desaparición, nació el poema sucio, una de las obras totales de la poesía latinoamericana. El núcleo, o uno de los núcleos, de este poema del exilio, que es también un poema sobre el tiempo, es la pérdida del origen, el pueblo natal abandonado, evocado a la distancia, las chapas frente al río podrido hundiéndose en la oscuridad. Luego, el sonido del tren, el ritmo de los versos para emprender el viaje, la aceleración hasta el cambio de ritmo, que como nos indica Mellonic es un cambio de vida, por ende un cambio político. Entonces el poeta lleva su hogar perdido sobre las espaldas y lo enciende por última vez en una habitación lejana, clandestina. Escribe su pueblo, su ciudad perdida, es decir, vuelve a perderla para no olvidarla. Se clava la lengua en el corazón y tira. Y lo hace frente porque el acecho. Nos dice acaso que si el cuerpo se pierde, debe haber memoria. Y no se trata de una memoria cualquiera, se trata de la memoria de un poeta. Una memoria que transmuta la experiencia hacia esa dimensión que Agamben nombra lo inmemorial. Volver es imposible, todos y todas lo sabemos. Lo posible es hacer de nuestra casa, de nuestra infancia, un territorio sagrado fuera del tiempo para una y otra vez verla emerger y desvanecerse en los sueños. Dice Ferreira Goulart en el poema Sucio: la ciudad está en el hombre, que está en otra ciudad. La ciudad está en el hombre, pero no de la misma manera en que un pájaro está en un árbol. No de la misma manera en que un pájaro, la imagen de él, va en el agua, y tampoco de la misma manera que el susto del pájaro está en el pájaro que yo escribo. La ciudad está en el hombre, casi como el árbol vuela en el pájaro que lo deja.
A esta altura, hablar de escrituras del yo o de autoficción para describir un momento o una tendencia central dentro de esta maquinaria que podemos llamar literatura argentina implica prácticamente un grado cero. Donde hay una necesidad, nace una ficción. Sí, en cambio, es posible rastrear linajes, líneas que rebalsen tanto el carácter anecdótico de cierta poesía pasteurizada, publicitaria, como la neurosis y el miedo a la desaparición de nuestros avatares, siempre jóvenes que recorren las redes sociales. Encontrar algunas otras formas de sanación que le dan identidad y le busquen la vuelta a esta época sin utopías. Pienso, por ejemplo, en las películas de los hijos, M, Los Rubios, Papá Iván, Juan como si nada hubiese sucedido, en las novelas de María Teresa Andrueto y María Negroni, en los poemas de Sabal Jauregui, militantes sobrevivientes, en las autobiografías de Molo y Monteleone, Cosaringi, entre muchas otras, en los diarios de la gran Rosario Blefari. Los derrotados de los 70 y sus hijos, esa fusión de lenguas, de memorias entrelazadas en los márgenes del páramo y sus monumentos. Después de la violencia y la mudez de la dictadura, el trauma y los primeros años signados por los dos demonios y la vergüenza para decir esta necesidad desbocada de narrar, de hacer que la vida individual, la intimidad del duelo, le gane algunos metros al relato histórico, así con mayúsculas. Memorias débiles, nos diría el historiador italiano Enzo Traverso, los vencidos levantando la voz para sanar primero, para disputar la historia como un gran tal vez en un segundo round. Para construir una comunidad nueva sobre la sangre es necesario ensayar una plegaria. Leo La memoria hace ruido a tren de Sabrina Barrego y pienso nuevamente en esta necesidad de narrarlo todo. En el hambre a la inversa, cavar una huella más profunda e imperceptible que el cuerpo y soltar nuestra versión. En la fiereza de escribir la pérdida para cargar con ella como un talismán o un nombre. Pienso en Ferreira acechado por la muerte y también en una mujer bonaerense mendocina de muchas épocas y sangres caminando detrás de su hijo, que avanza apoyándose en un cayado o un báculo, proyectando esa escena paradigmática de la tierra baldía, pero hacia el futuro, viendo como el mundo conocido se derrumba, el mundo que las nuevas generaciones verán arder, pudrirse y ser sobrevolado por nuevas enfermedades inventadas. 2020 y los meses de la zozobra, el miedo y la ilusión. Hay indicios para cambiar el mundo, pero el cansancio y el corazón vacío nos harán volver al ritmo irrefrenable aún peor que antes. Fitter, happier. Hiperproductividad conectada, delivery absoluto desde el sillón mental y neofascismo con todas las letras hablando en la tele. La memoria de los dispositivos reemplaza la potencia de los olores, esa pérdida metonímica que nos presentó como novedad con el virus. Esta es la época de la paz y la repetición, la aceptación feliz de la vida de derecha, hermosa categoría de Silvia Schwarbach, es decir, la economía idéntica y la rebelión en la cultura, los sábados a la noche, todos juntos pensando y poniendo pausa. Cuando el individualismo extremo se adueña del lenguaje y nos acorralamos. Como Sabrina, volver a escribirlo todo, dar señales de existencia como un acto imprescindible, porque existimos y el peligro es el olvido, la soledad, el borramiento. Aunque presentar un libro se parece mucho a una motivación para hacer crítica literaria, me gusta pensarlo más como una invitación a evitar decirlo todo y fracasar, y por ende secar las paredes y las cabezas del auditorio en el intento. En todo caso, estas podrían ser unas primeras páginas fantasmas que direccionen una lectura, que habiliten una puerta desvencijada y se desvanezcan. Entonces el hierro cobrizo chirría y detrás se abren al menos 4 caminos posibles, neblinosos.
En primer lugar, una travesía mística, religiosa. En esa versión de la historia hay judíos errantes que abandonan su tierra sagrada una y otra vez y hacen de la diáspora una identidad. El sol los incendia y deciden no matar a sus hermanos palestinos, sino darles la mano para juntos no saber a dónde ir, pero ir igual. Hacen su templo en los caminos, condición para su comunidad. El segundo camino desemboca en el río, allí donde los domingos flotan flores blancas, el sagrario de la historia argentina reciente y no tan reciente, de los pueblos originarios asesinados a la memoria de la dictadura militar, aquellos silencios en el linaje que al final emergen en una charla ocasional, como el pasto debajo de los adoquines en la Buenos Aires de Martínez Estrada. A través de la historia familiar, encontrarse en la historia de un continente. La poeta escribe en un cuarto acechado y vuelve a vivir todo de nuevo. En tercer lugar, justamente la poesía como una forma de ver, de respirar, de andar permanente. De Cavafis Atelier, el ensanchamiento del mundo que solo las voces de los fantasmas hacen posible. Atravesar la vida con una tropilla de cabras maestras, aprendemos de ellas. Los relámpagos debajo de los ojos que permiten ver siempre un poco más. Por último, la disputa siempre, la historia no resuelta entre el centro, la ciudad y los interiores, los barrios, la ciudad y su lengua que cada vez nombra menos y la intemperie, la tierra fértil o quemada, las espigas del pasado. Una diatriba por la lengua que implica también saber desarmarse, agradecer al cruzar puentes, pisar la orilla con respeto, no colonizar territorios. Es difícil calcular cuántas vidas vivió la narradora admirable de estas crónicas, cuántas generaciones, cuántas guerras, cuántos portazos silenciosos hacia la ruta. Sí, nos consta y nos lo dice con claridad hasta qué punto los recuerdos que no le son propios la constituyen, le otorgan una responsabilidad. Los recuerdos que no nos son propios son nuestra genealogía más honda. El poeta, la poeta, será la encargada de escribir la memoria de su comunidad, de su gente, y dice, recién está empezando. Hará de su infancia una pérdida donde mirarse, donde no ir a buscar nada. El territorio de lo inmemorial donde podemos reconocernos como humanidad, resistir ante el asedio de lo atroz, legarle una mitología a nuestros hijos. Si la cosa se pone oscura, que tengan un cuerpo vivo desde donde reconstruirse. Para terminar y cambiar un poco el tono, quiero evocar una anécdota personal de estos días. El domingo pasado fui con mi compañera y mis hijos al Parque de la Memoria. En la entrada compramos un barrilete para remontar con nuestro hijo más grande y finalmente lo hicimos llenos de ilusión mientras él se iba a jugar a los Legos con un amigo recién conocido. Pensé desde ya, porque sabemos cómo vivimos, en Santoro, en los símbolos, en la poesía como forma de contar la historia reciente, en el cielo, los pájaros y los baños sucios. Vi como el barrilete se cruzaba con otros allá arriba como una versión o avatar y luego desaparecía al mimetizarse con el celeste. Pensé en ese murmullo que siempre nos está hablando y que tenemos que saber escuchar porque cada día grita más difícil. Y como corolario, imaginé poemas que por suerte, para mí y para los demás, no escribí. Después de guardar el barrilete y despedir al nuevo viejo amigo con los llantos de por medio, caminamos por el parque y nos adentramos en el río. De fondo, ese monumento flotante dándonos la espalda. Un hombrecito sobre el río de los asesinados. Mi compañera me preguntó si sabía quién era y no supe qué contestar, pero por el contexto imaginé que debió ser la silueta de un detenido arrojado al río por los militares desde un avión como el que trajeron al país y llevaron la ex-ESMA hace unas semanas.
Días después me encontré con Sabrina en un bar de Malavia y Corrientes y me dio su libro en formato físico para que en vistas a esta presentación dejara de sufrir con PDFs y fotocopias. Abro y encuentro. Dice la cronista sobre su visita al Parque de la Memoria en marzo pasado. Hace un rato llegó un mensaje de mi hermana. Esto es lo que vimos, escribe sin aclarar y adjunto un apartado de Facebook que narra la historia de Pablo Míguez, un adolescente de 14 años secuestrado en 1977 de su casa de Avellaneda por una patota de la última dictadura. Lo que vimos ese día, ese hombre niño que fotografiamos sin lograrlo, es una escultura flotante de acero inoxidable llamada Reconstrucción del retrato de Pablo Míguez. Representa un niño de tamaño real que flota en el Río de la Plata y que no da la espalda, sino que mira al horizonte de frente, ese horizonte arrebatado. Vivir adentro de una máquina de narrar y transformar sentidos que se encarga de volver sobre los cabos sueltos. Agradecer cuando la literatura sucede. Las nuevas ficciones hacen pie en nuestro acervo de fantasmas. Nos dejamos ir de su mano. Gracias, Sabrina, por la fuerza y la revelación. Gracias por la escucha, fue largo. Bueno, buenas noches. Qué bueno estar acá en esta comunidad, como decía Nico hoy temprano. Bueno, estamos acá. ¿Cómo estás? Bueno, lo primero que te quiero... A mí me toca hacer las preguntas. Fue un rol así elegido. Lo primero que te quería preguntar, vos hablás de Bustriazo y de Akhmatova como hay un objeto, un talismán, algo, hay un broche que encuentra, vamos a anotar mejor que yo, un broche que encuentra Akhmatova que define su destino como poeta, hay un viejo que se encuentra con Bustriazo y le da un rollo y eso también determina su destino como poeta, y quería preguntarte si a vos te pasó, si hay algo que a vos, seguro que hay algo, pero ¿dónde empieza? Si podés reconocer, si hay un objeto, si hay un talismán, si hay un momento en donde empieza esa mirada de poeta en tu vida. Mientras pienso, voy a agradecer. Estoy muy conmovida, de verdad. No es un decir, estoy muy conmovida. Y quería agradecerle a los chicos de Las Furias en primer momento, la verdad que todo el camino que significa, ¿no?, escribir un libro. Y son lindos los trenes, ¿no?, pero las estaciones también son lindas. Y llegar a Las Furias y primero a María y después a Nico y después a Romy, con esta mirada amorosa y respetuosa sobre lo que uno escribió, fue un regalo. Y luego Marisa, que se ha subido a este tren también, y Damián. Así que bueno, muchas gracias y muchas gracias a ustedes por estar acá, y a mi familia, que parte está acá y otra parte está en Mendoza. Así que, bueno, respondiendo un poco a esto que me decías, Marisa, yo creo en mi familia siempre existió la poesía de alguna manera, porque mi abuela escribía, mi mamá escribe, y siempre han habido muchos libros. Y yo fui una niña tímida y enferma también, así que los libros han sido otra vida para mí. Pero me acuerdo una vez caminando por la calle General Alvear de la colonia Alvear Oeste, donde me crié, unos nenes iban caminando por la calle y llevaban un hilo, uno de cada lado de la calle.
y la noche, no, era una tarde y estaba particularmente amarilla y habían florecido los rosales. Y es una imagen que tengo siempre como muy presente, incluso siento que he escrito cosas antes que ese momento, pero fue como una epifanía, no sé, fue una visión que me sacó de un lugar y me puso en el otro. Creo que tiene que ver un poco con eso. Pensaba, bueno, un poco María hizo spoiler cuando yo te iba a preguntar cómo aparecía este libro, cómo aparecía con una trayectoria como poeta, cómo aparecían estos registros, si habían aparecido como diarios. Pensaba en la pandemia y pensaba en nuestra correspondencia, por ejemplo, ¿no? Nuestros mails, hemos escrito largos mails, y esta sensación de cómo la memoria y la escritura nos fueron acompañando, ahí en diferido, ¿no? En cartas. Y bueno, por ahí la segunda pregunta venía por ahí, ¿no? ¿La memoria inventa? Yo creo que la memoria recrea también, ¿no? Porque mis recuerdos, que no son míos solamente, como dice Damián, y este yo que de alguna manera también busca ser un nosotros en este texto, es una historia que se va construyendo y en la pandemia también, con la soledad y el desamparo y la incertidumbre que era la pandemia, yo necesité recrear esta historia de alguna manera, y la memoria era algo parecido a lo que dice Jorge Tellier en algún momento, como esta nostalgia de futuro también, porque el mismo texto me iba mostrando algunas cosas. Yo traje algo acá que quería mostrarles. Cuando éramos chicos, jugábamos en la Colonia del Oeste, cerca del ferrocarril. Y en ese lugar, que ahora hay un parque que se llama Parque de los Poetas, también hacíamos lecturas de poesía y mi hijo dio sus primeros pasos también, ¿no? Es un lugar muy significativo para mí. Cuando yo empecé la escuela habían plantado los álamos, ahora son más altos que todos nosotros. Y en la pandemia alguien decidió quemar el galpón del ferrocarril, y con eso se quemó la memoria, ¿no? de muchas generaciones. Y la mira a mi hermana y me emociona. Y mi hermana me mandó un mensaje contándome, y bueno, yo cada vez que voy al Alvear vuelvo a ese lugar, y bueno, estas son unas arandelas que no se van a ver, pero es lo que queda de ese galpón, ¿no? Pedazos de vidrio, arandelas, y siento que sobre estas ruinas escribo y persigo, y volviendo a la pregunta, la memoria nunca sé dónde me va a dejar, así que yo creo que bueno, hay que entregarse y ver qué se hace con esa memoria, pero a través de los años también va cambiando. Así que a veces es la memoria que me lleva a mí, y hay veces que yo trato de perseguir algún destello y escribirlo. Entonces, que recuerdo, por ejemplo, que hablábamos mucho en algún momento de la pandemia sobre cómo nuestros muertos están presentes, o sea, y sobre todo quienes escribimos tenemos como por ahí una cercanía muy más profunda con, no sé, con Bustriazo que con tu tía que está ahí a la vuelta, ¿no? Digo, cada una de las personas que está acá, que tiene una biblioteca que frecuenta, seguramente tiene como esa relación, o sea, porque nosotros pensamos es la relación con los libros, pero no, es la relación con los muertos. O sea, y bueno, quería, a ver si, no es una pregunta, pero quería tu opinión. Me quedé pensando en lo que charlamos el otro día, de que a veces el lado de los muertos pesa más que el de los vivos,
y uno tiende como para ese lugar. Yo creo que convivo mucho con mis muertos, y mis muertos son, como decís, los muertos familiares. Este libro está muy convocado por las historias de muchas mujeres de diferentes generaciones en mi familia, o las mujeres del campo también, y por muchos muertos que son esa tribu, esas huellas de la tribu que dice Marisa. Yo lo siento muy cerca siempre, y siento que nos traen mensajes quizás en estos momentos, ¿no?, donde hay tanto dolor, tanta incertidumbre. Nos traen muchos mensajes, eso es lo que pienso y es lo que trato de alguna manera de perseguir, porque en el texto no solamente es la anécdota o lo empírico que uno puede traer, sino es esa experiencia, ¿no?, como esa especie de nube llena de poemas y de experiencias otras, y yo creo mucho en eso, yo tengo mucha fe en eso, tengo que tener fe en eso, así que la verdad es que sí, Teillier es como un poco mi tío en un momento, pero son los muertos de uno. Sí, yo sentía en muchos momentos del libro que no hay una linealidad, hay un viaje, pero el viaje es un viaje que también atraviesa el tiempo, que va hacia los ancestros, que va hacia los poetas, que va hacia los amigos, y que va del campo a la ciudad. Y bueno, vos también sos como un habitante del campo y de la ciudad, y bueno, de ahí ¿qué te tracciona? O sea, ¿qué tracciona tu poesía? O sea, ¿qué cosas del campo y qué cosas de la ciudad traccionan tu poesía o tu escritura? Yo lo vengo pensando mucho porque en un momento yo pensaba que yo escribía siempre lo evocado. Al estar ahora en la ciudad, evocaba el pueblo donde viví, y cuando vivía en este pueblo evocaba el pueblo anterior. Y en un momento me di cuenta que hay algo que quizás tenga que ver en la escucha y en la velocidad de cada lugar que se habita. Estos días estuve acá como nunca, creo que nunca me había quedado tantos días en Capital, y es todo muy distinto. Y el otro día, ayer, en el colectivo, alguien abrió el teléfono y sonó un chamamé y me dio vuelta. Y me puse a pensar en algo que tiene, con esto no piensen que todos en el campo escuchamos chamamé, pero a mí me gusta el chamamé. Y me quedé pensando en algo que decía Santiago Silvester, poeta salteño, en una entrevista, cuando le preguntaban por qué entre los provincianos se seguían juntando entre ellos en el exilio, si ya estaban en Europa, y él dice algo como que no tenemos solamente una tonada en común, tenemos una memoria. Y a mí me convoca mucho la historia de la literatura en el llamado interior del país. Creo que eso es lo que me llama, sin muchas poetas y muchos poetas en todas estas provincias, en todas estas territorialidades, no podría escribir, no sé, sin el libro de Denis León, por ejemplo, sin un montón de textos que aparecen en este texto, porque uno también tiende como a encerrarse un poco en sus provincias. Mendoza es bastante colonial, es muy difícil salir de ciertas lógicas, es muy difícil no interpretar el papel del escritor de provincia, más cuando también fuera de las provincias a veces se espera que uno interprete ese rol. Entonces, cuando a mí me surgen las preguntas, o quiero tener una certeza y no quiero ir a la certeza, vuelvo a la historia de lo que se escribe y se escribió en el interior, llamado. Creo que eso es lo que más en este momento me está llamando. En otros momentos quizás con este texto me pasaba que yo tenía que ir a la finca a escribirlo, por ejemplo,
no lo podía escribir. Lo escribía un poco en la ciudad, después en la finca, después necesitaba volver a la finca. En el medio Alvear, que es donde viven mis padres, estuvo cerrado por la pandemia, entonces yo recién me sentí encerrada por la pandemia cuando cerraron el pueblo. Yo vivía en la ciudad, pero al estar el pueblo cercado, yo me sentí encerrada. Entonces siento que hay algo del territorio, del tiempo del territorio, de la escucha, y no lo digo como algo místico ni mucho menos, sino que es todo muy diferente. Nuestra forma de estar entre las cosas es diferente que en una ciudad. Y cuando estoy en la ciudad, quizás escribo más prosa que poesía, ¿no? Siento que hay algo, yo creo que es en la gestión del tiempo, gestión es una palabra horrible, pero hay algo en la relación con el tiempo que me hace escribir en prosa. Sí, también me parece que la ciudad es el lugar de las relaciones, ¿no? De los vínculos. Por ahí en la ruralidad se da el silencio, se da como cierta profundidad, cierta volver como al uno mismo y a su raíz. Pero bueno, la ciudad es como el vértigo y también el intercambio. Bueno, pensaba bueno, me quedan 2 preguntas. Después vamos a abrir a ver si alguno te quiere preguntar algo. Pero nos gustaría que leyeras también. Te quería preguntar si pensás que la escritura sana. Sí, bueno, está esto que decía Walderlin, ¿no? Donde está el peligro también crece lo que sana. Sí, creo que repara, quizás. El otro día lo hablábamos justo con un amigo que está por acá. Quizás somos de generaciones complicadas, muy atravesadas por el silencio. Patricio Guzmán, el cineasta chileno, decía que la dictadura congeló la historia de Chile. A veces pienso que la dictadura congeló la historia de muchas de nuestras familias, incluso en el silencio, incluso en las familias como la mía, en la que no se hablaba casi y tuvimos que ir descubriéndolo con los años. Creo que repara la palabra o que busca ciertos lugares o ciertas formas del equilibrio que luego rompemos, ¿no? Pero sí, o acompañan el dolor de una época también, y creo que en este momento es importante, ¿no? Con todo lo que está pasando en Argentina y en el mundo, ¿no? Pero compartir lo que hablábamos el otro día, ¿te acordás que hablábamos de qué cosas, desde el tiempo de la escritura de este libro a hoy, qué huellas te parece que ahora impactan en este presente? Sí, bueno, cuando yo empecé a escribir este texto en 2020, 2021, estábamos en una pandemia, estábamos encerrados y había muchas cosas que, bueno, yo me acuerdo, por ejemplo, el 24 de marzo que no se podía marchar, entonces con un amigo que homenajeaban a su abuelo, que es un desaparecido, queríamos ir en tren justamente a Maipú, donde se hacía este homenaje y no se podía. Entonces él me mandó una foto del pañuelo blanco en su ventana y para mí eran muy fuertes todos esos relatos, ¿no? Sobre la dictadura. Nosotros familiarmente también estábamos hablando ciertas cosas. Entonces empieza a aparecer esto de mi abuelo, de la dictadura. Y cuando yo leo el libro ahora, con todo el negacionismo, ¿no? en relación con la dictadura, tampoco estaba tan activo el conflicto entre Rusia y Ucrania. Sí estaba todo el tema del Donbass y demás, pero bueno, después se vuelve a reactivar justo en mi cumpleaños, fue un acuerdo, y también está el tema de Israel y Palestina, ¿no? Que en el 2014 yo tenía a mi hijo que tenía 1 año y veía los bombardeos
por la tele y no podía concebir, ¿no?, criar un hijo en esas circunstancias, ¿no? Pensaba mucho en esas madres. Entonces ahora cuando vuelvo al libro y leo todas estas cosas, me daba miedo, digo, parece un libro con el diario de hoy, y en realidad es un libro que fue haciendo su propio camino. Y el tema del fuego también es un tema que toqué mucho, y luego pasó esto del galpón, luego se incendió la finca donde viven mis padres. Es un texto que yo siento que ha caminado delante de mí. También siento esto que decía Joseph Maldestam, ¿no?, que el poeta busca estar en el corazón de la época, y yo trataba como de escuchar o de leer lo que estaba pasando. Soy bastante trágica, siempre espero lo peor, pero había muchas cosas que a mí me preocupaban, y que están ahora en el libro, y que están sucediendo también. Entonces, bueno, pensando un poco en la pregunta anterior, creo que siempre nos acompaña un texto. Bueno, yo te pediría que leas, si tienes ganas. Bueno, muchas gracias por la entrevista. Podemos después, si querés, ¿alguno quiere preguntar algo? ¿O la dejamos leer y después le preguntamos? Es un montón de escucharme también, les pido disculpas. Muy buena, claro. La vida que aquí perdiste, la has destruido en toda la tierra. Constantino Cavafis. Regresa en oleadas, el olor a pinotea. Agarra rápido la ruta 188 desde el sur, se impregna de yuyos en el secano, entra por mi ventana y me golpea fuerte en la nariz. Dice Jorge Teillier que la carga de plomo que se respira en el aire de Santiago de Chile inhibe el pensamiento a los niños de 8 años. Cuenta Natalia Litvinova que algunos niños en Ucrania y Bielorrusia nacen con un agujero en el corazón. A esa condición se la llama corazón de Chernobyl. Su promedio de vida es de 12 años. Jacobo Figman, ante su inminente fin entre los muros del Borda, aterrado por la perspectiva de una autopsia, le pidió insistentemente a su tutor que no permitiese que le destrozaran la cabeza, incluso estando ya muerto. Pobre Jacobo, que quisiste dar un último paseo como Robert Walser para morir en sus términos, para no morir como un loco, como un enfermo cualquiera, en la cama de algún manicomio. Cuando me fui de Alvear, siendo nómade como supimos ser con mi familia, sabía de sobra que la nostalgia y el cansancio de la huida se alojarían en alguna parte de mi cuerpo. Ahora quisiera saber en cuál. ¿Será en el estómago que se enfermó? ¿En todo el sistema digestivo? ¿En el pecho que se aprieta? ¿En la piel ardida? ¿En las muelas? ¿En los oídos? ¿En los bronquios? No importa. Cuando pienso en estos días, a veces tengo la total seguridad de que todos venimos entrando en las vías de un irremediable exterminio. A algunos les queda tal vez una hora, a otros una semana o quizás un año, incluso varios, pero el final es inevitable, el final de todo, de los familiares, de los amigos,
de mi madre, del pueblo. Me refiero precisamente al pueblo, porque no existe en esta ciudad, en lo nuevo donde me encuentro, no existe ni por asomo ese conjunto de sentimientos, ideas y conceptos que constituyeron hasta hace poco mi vida. Era otra vida, la mía, y ahora ha desaparecido. Los pueblos han desaparecido o están desapareciendo porque ya son pequeñas ciudades. Ser una poeta de pueblo es ser parte de algo que ya no está, que se está yendo. En eso quisiera ser generosa, darme a mí misma y escribir para que me lean las que son iguales a mí, como yo lo aprendí de otros. Pero eso tampoco existe. Me he convertido en una extraña, hasta para las que fueron mis amigas, y supongo que eso está bien, o no. No es un tema de la moral, es cuestión de las versiones de la historia, es cuestión de renunciar a la manera de Rilke, a la utopía del tiempo propio y de la patria. Yo no tengo una utopía política ni sociológica, tengo una utopía personal, decía Tellier. No me había dado cuenta sino hasta ahora que lo escribo. El pueblo no tiene sentido si no es narrado. Yo me fui de todos. En el mismo instante en que puse un pie afuera y vi hacia atrás, a través del cristal del colectivo, el mundo se partió para mí en dos mitades. Y si ya nadie supiese que soy poeta, si guardara mis palabras en un arca, como si fuese un milagro el que cuidase, lo poco que conozco se acomoda dentro de mí como en una biblioteca en compartimentos separados. Literatura, historia, botánica. A veces temo olvidarlo todo, no conectar. Por la ventana veo un árbol, un nogal. Quién sabe cuántos años tiene y cuánto tendrá por vivir. Ya ha soportado un incendio. El viento no lo tumba y sigue dando frutos. Pronto, desde las yemas, se asomarán las hojas. Quizá algunas se caigan, como las otras ya se han ido. Igual, por un momento, esas hojas, mientras crecían, han convivido con ese árbol, compartiendo sus raíces y sus ramas. Probablemente las sentían y eran necesitadas. Y eso significa que una parte de esas hojas serán preservadas por él. Y así fue en los años anteriores. Algo así debe pasar con nosotros, sea lo que sea que seamos. El último. Hay una historia en mi familia que se repite. Mi abuelo, que antes de preso fue chapista, se encontró un tero rengo allá en el campo. Con dedicación y hierro y habilidad de artista frustrado, le fabricó una pata artificial a la avecita. Dice mi madre que a veces, al caerse la tarde entera sobre la pampa, aparecía ese tero agradecido y caminaba algunos pasos sobre el cemento en la galería. Tac, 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 tac. La memoria es ese tero. No, la memoria es esa pata. No, la memoria es el sonido, la huella acústica y metálica arrojada sobre estas líneas.
Bueno, muchísimas gracias Marisa, Damián, Sabrina, por supuesto, y gracias a ustedes. Los libros están a la venta y también el resto de nuestro catálogo, por si les interesa, y los invitamos a quienes aún no lo tengan a que busquen el suyo. Bueno, gracias a Mocicleta también nuevamente.